kukupatsirani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wailesi yakanema ya Times ndipo lero lino pa 26 December 2024. Takhani pompo kuti mumvesere komanso musate kuti kodi chikuchitika ndi chani mdziko. Nsusa anayankhula ngati mbali imodzi ya ulaliki wawo mu nyengo ya Christmas. Chaka chino chinali chovuta ndipo ndi chovuta mpaka pano. Inde tikuvutika zambiri, koma tikuvutika chifukwa cha ngozi ya kuchikangawa. Imene tonse tikuzindikira kuti munthu uja anakonda aliyense. Ndipo ife tonse kuyambira atsogoleri aboma, ampingo, mafumu tinayenda kukhala pansi tonsefe kufufuza ndi kuyankha bwino mokhutira aliyense kuti akhale nditundine anene kuti inde zinachitika chonchi. Koma mpaka lero mawu amene tikumva kwa amene anakafufuza ineyo sindikukhutira nawo mpaka pano. Ineyo sindikukhutira nawo ndipo ndife anthu akuluakulu tisanamizidwe. Pamalaliko anga pamene tinali kuwaperekeza malemu a Vice President Saulos Chilima kunsipe, ndinena kuti zingavute maka analipo amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika kuchikangawa. Mdima utha ndipo aliyense adziwa chimene chinachitika chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Koma achayima ati adindo akapanda kusamala nkhani itha kubala mpungwepungwe mdziko muno. Nkhani amene akuyikoka kuti zipita patsogolo akudzidziwa ndiponso amalawi ndikuadziwa, ndipo popeza akudzidziwa anene okhala iwo oyambirira kubweza maganizo awo ndi kubwerera mbuyo ndi kufuna kusankha mwina kumayenda bwino ndi kuwunikira anthu amene aliso mgulu lawo lomwelo lokayikira chifukwa ngati ali atsogoleri chimene alankhula iwo anthu amamvera. Atalankhula zonena kuti anthu amvetsetse pa chimene chapezeka chimene so chili choonadi ndi bwino alankhule chilungamocho kwa mtundu wa Malawi kusiyana ndi onena kuti akokere anthuwo ku maganizo awo ndi kuti so akhazikike m'maganizo awo. Tikatero ndiye kuti nkhani isingate, koma nkhani ikuyenera kuti iwo akhale woyamba kuchoka m'maganizo olakwikawo ndi kuti so awunikire anthu ena kuti so achokenso m'maganizo olakwika ndi kukhazikika pa choonadi chimene mtundu wa Malawi wachipeza ndi kupita chitsogolo. Akuluakulu a mipingo apempha Akhristu kuti apempherere kuti mvula iyambe kugwa bwino m'madera onse a mdziko muno. Izi zikudza pomwe ng'amba yavuta kwambiri zomwe zikudetsa nkhawa kuti mbewu sizingachite bwino zomwe zithanso kuyitana njala ina chaka chamawa. Rebecca Chimcheka Matemba walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Olankhula ndi Times, Bambo John Chibweza akumtima oyera parish ati nkofunika kuti aliyense akhale ndi gawo wopempherera mvula. Kwa ife Akhristu akatolika tinaona kuti ndi chinthu chofunikira kuti tipange chikondwerero chimenechi chakubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Ndinatengeraponso mwayi kuti ni nthawi yabwino yakuti ifeyo ngati Akhristu akatolika timpemphe Mulungu atithandize pakutipatsa mvula imene itithandize kuti tikhale ndi zokolola zabwino zochuluka zimene zingatithandize kuchepetsako mavuto ena mdziko lapansi, makamaka vuto la njala. Mkulu wa amayi pa parish ya mtima oyera Fani Kabinda anati amayi atengepo gawo munyengoyi yopempherera mvula. Ndikuvuta kwa nyengo ya mvula imene tikuoneramo, tauzana kunena kuti tikuyenera kuyikiza mapemphero dziko lathu ku nkhani ya mvula kuti mwina tithe kupeza chakudya. Eudali Andrew Nsusa ampingo alilonge CCP anali ndi chikhulupiriro kuti mvula igwa. Makisu athu tauza kuti kene ndimo chikhulupiriro
kuti mulungu amene atilenga amatifunira zabwino, ndipo mulungu amachita chinechi chonse pa nthawi yake, sachedwa safulumira. Tikudziwa kuti nkhani kulidzuwa kwa mvula ikukwera. Ndipo Bishop Christopher Hola ampingo wa Falls Calvary anati anthu asataye mtima chifukwa mulungu sataya wake. Monga kuja ku Deuteronomy 28:12 akunena kuti ndi mdalitso umodzi umene mulungu anapereka pamene pajapa, akunena kuti lidzatsakula mazenera kumwamba kupereka mvula kwa inu pa nthawi yache. Pakadali pano wansembe ku nthambi ya polisi mdziko muno Father Stephen Likucha wapempha Malawi kuti asangalalire nyengo ya kukondwerera kubadwa kwa Ambuye Yesu ndi Mzimu Woyera. Likucha ati Malawi akuyenera kusinkhasinkha tanthauzo lenileni la Christmas lomwe ndi chikondwerero cha chipulumutso cha Mulungu. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Likucha ati Malawi agwiritse ntchito nyengo ya Christmas ngati mwayi wokonzanso komanso kuzipereka mitima yawo kwa Mulungu. Tsiku limene lili tsiku limene tikuyenera kukondwerera chifukwa tonsefe timakondwerera chipulumutso chathu. Ndife anthu opulumutsidwa, ndife anthu odalitsidwa, komanso ndife anthu okondweredwa chifukwa kuti Mulungu analolera mwana wake Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wa tonsefe kudzera mukubadwa kumene anabadwa pa dziko lapansi. Sadala Kagwa wochokera ku Namirete mu mzinda wa Lilongwe anati Christmas ya chaka chino yafika pomwe pali mavuto azachuma, koma iye anavomereza kunena kuti palibe moyo wopanda mavuto. Chomwe ndingalimbikitsa nchokuti kwa iwo wazingolimbira kupemphera kukondana ndi anzawo pasamakhale chidani chilichonse chifukwa tikayina Christmas tiyenera kukumbukira kwa kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Mawu ake Chief Brown omwe ndi wochokera ku Mwanza anati Christmas ni nthawi ya chisangalalo kuti Mulungu ali nafe ndipo nthawi yakwana yoti mabanja akhalire limodzi ndi kusangalala. Ungofika kwa wapenzi abalako amene alodwalawo kapena kuona amene unakhala nthawi zona kumane nawo kupemphera limodzi actually kusangalala limodzi zachumazo zili kuna kulikonse kumasarvanso kupanga kukanika kupanga zinthu zina. Pakadali pano bungwe la Consumers Association of Malawi lapempha anthu kuti agule komanso kugwiritsa ntchito ndalama mwanzeru akamagula zinthu mu nyengo ya Christmas. Mkulu wa bungwe la Kama John Kapito analimbikitsa anthu kuti akonzekere mwanzeru asanagule kalikonse komanso kupewa kuyenda maulendo osafunikira mu nyengo ya Christmas. Amayi ndi ana omwe ali mchipinda chochirira amayi pa chipatala cha Queen Elizabeth Central akusangalala kutsatira thandizo la katundu osiyanasiyana kuchokera kwa mmodzi mwa apolisi pa polisi ya Chileka. Wapolisiyu yomwe ndi Miriam Kachingwe wati anapereka thandizoli ngati mbali imodzi ya chisangalalo chawo pa Christmas. Iwo apempha amayi anzawo kuti akhale okondana ndi ogawana ndi anthu osowa. Akachingwe akufotokoza kwa mtolankhani wathu Daniel Zimba. Kwa ine chinali chondikomera kuona kunena kuti tsiku la lero ngati la Christmas ndifikire kunoko ku maternity. Choncho ndinapempha bwana anga Madam Matukunga kuti andipatse chilolezo choti ndibwere kunoko as individual kuti ndisathandize kwa anthu ena kochepa kamene ndinapeza. Chifukwa ngati azimayi kapena atsikana pa nyengo ya lero kapena pa tsiku ngati la lero timakhala tasunga ndalama mwina kukapangira maphwando chani, koma kwene naona kuti zonse zija sizingandipindulire china chilichonse chifukwa pali anthu ena amene akusowa chithandizo. Target yanga ndoti ndifikira anthu 60 ndo alimbikisa asikana azinzanga kapena azimayi azinzanga achichepere kuti pamene tikukhala timakhala tikumana ndi nyengo zosiyanasiyana. Nkuteka pali azimayi ena ali ndi kuthekera kochepa kamene mumakapeza tiyeni tizikhala mugwirizana ngati azimayi ndi kufikira kwa anzathu ena amene ali osowa
kuti nawo zimene akusowa tikathe kuwafikira sitingafikire zonse koma kochepa kokha titha kuwakwanirisa kuwathandizirako. Ndipo a Sylvia Kamanga ndi mmodzi mwa amayi omwe apindula ndi thandizoli. Ineyo ndalilandira bwino, ndine osangalala kwambiri kuti taganiziridwa nthawi ino ya Christmas. Ndipo ndinonyadira kwambiri, ndili mchoti sindimayembekezera. Kuchipatala kuno mavuto amene timakumana nawo ndi ambiri, monga kusowa kwa zipangizo zimene tizinazogwiritsira ntchito. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wapereka ufa wa matani 10 ku zipatala zinayi zing'ono-zing'ono mchigawo chapakati. Zipatalazi ndi monga Mponera Rural, Madisi Mission, Kasese komanso Kabudula. Akabambe anati thandizoli nkufuna kuthandiza komanso kusangalala ndi odwala komanso owang'anira omwe ambiri mwa iwo akukumana ndi vuto la njala. Iwo anatinso zipatala zambiri za boma mdziko muno zikukumana ndi mavuto ochuluka kuphatikizapo kusowa kwa chakudya. Akabambe anayamikiranso ntchito yomwe ogwira ntchito mzipatala akugwira. Kuti manotimoja zathu amapanga siku yokuvuta kwambiri nenakhalapo student ndili form 4 nekumasankha ndifuna ndipite kukomo kapena ndipite kwapanga zachuma kapena zina nditaona ntchito yanu siku yawo ndiyovuta komanso pambalipoti ndiyovuta matenga zaka zambiri maphunzira zambiri ntchito yakenso imakhaso yogwira ngati chonchi ndika zilibe zoti kuli holiday kani chani anduso mwatumikira mbiri ine nango sanga za jumazi zatia ni Sundays of Fairs komanza tumambira ntchito muno kwambiri. Anyamata ena ku Mzuzu ati zipolowe zina zomwe zikumachitika mdziko muno ndi chifukwa cha achinyamata ena omwe akumamwa mankhwala ozunguza ubongo omwe ambiri mwa iwo alibenso chochita. Pansi pa gulu la achinyamata lotchedwa Do Your Part Initiative, iyo ati nthawi yakwana kuti achinyamata asamagwiritsidwe ntchito ndi ndale kupanga zipolowe. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Izi zinakambidwa pomwe achinyamatawa amapereka thandizo la ndalama zowana 500,000 kwacha ndi katundu wina ku sukulu yomwe akusungirako makanda mu mzinda wa Mzuzu komwenso kuli mavuto azachuma. Sukuluyi imasunga makanda omwe amayi awo adawataya, ena omwe mayi awo anamwalira, ena omwe mayi awo ngodwala ndipo ena akugwala matenda a mu ubongo. Mkulu wa Do Your Part Initiative a Matthew Bota anati pomwe nthawi ya kampeni ikuyandikira achinyamata azitenga uthenga obweretsa mtendere osati kuyambitsa zipolowe. Achinyamatawo tifuna tialimbikisenso kuti asangofikira kuti asangalale kapena ayambise zipolowe, atha kubwera pamodzi kusonkherana kanga chepe ndi kuthandiza mudera mwawo. Wachiwiri kwa pampando wa bungwe omwe si aboma achinyamata ku Mzuzu a Comfort Nkhata anati mabungwewa akugwira ntchito ndi atsogoleri a zipani komanso apolisi poonetsetsa kuna kuti kumadera kusamakhale zipolowe makamaka zokhudza ndale. Ndi chinthu cholimbikitsa kwambiri chifukwa choti tikamati kutukulana ku district ndi kuti ndi momwemwe ndipo mchitidwe ngati umenewo ndi kutukulana kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku Mzuzu Crisis Nazare a Mike Mwampata ayamika achinyamata kamba kubweretsa thandizo ku sukuluyi. Iwo anati thandizoli labwera pa nthawi yake pomwe sukuluyi kufuna zambiri kuti afikire bana ochuluka. Mayi wa anawa ndi munthu amene ali mtawuni, bambo wa mwanayo